Dunia ki satiok carito lah Allah tulis. Kadang den bertanya dalam hati, bila impian kau jadi nyata. Lah lamo den menjaga harapan, tapi alun jua sampai. Hari berganti hari, langkah indah pernah berhenti. Walau jalan masih basuh duri, dan tetap menyimpan yakin. Dan indah mancalia nan Allah ambil dari den labiah mancalia nan Allah masih beri. Setiap ujian membuat den makin kuat, makin yakin. Allah tahu nan paling baik untuk den, untuk hidup den. Hari kau mungkin menunggu, besok mungkin bahagia. Tetaplah yakin, jangan